Нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен тупӑшне ӳстерес тесен тытӑма ҫӗнетмеллех терӗ вӑл. Хӗрарӑмсен пенси ӳсӗмне 8 ҫул мар, 5 ҫул тӑсма сӗнчӗ. Пулас улшӑнусем пирки паян Чӑваш Ен правительствинче калаҫрӗҫ. Малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие тухма пултарӗҫ. Ку ӳсӗм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӑй илет. Пенси укҫи ҫулсерен ӳссе пырӗ. 2014 ҫул тӗлне вӑл вӑтамран 20 пин тенкӗ пулӗ. Ҫӗршыв президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла виҫ ачаллисем виҫ ҫул маларах, 5 е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Ӗҫ стажӗ хӗрарӑмсен 37, арҫынсен 42 ҫул пулсан та ҫакӑ маларах тивӗҫлӗ канӑва тухма май парӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗнче 30 ҫул ытла ӗҫленӗ ҫынсем, хальхи вӑхӑтра ял хушшинчех пурӑнакан ҫынсен пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ, вырӑсла каласан фиксированная выплата, 25% ӳстерсе ҫитес ҫулӑн январӗн пӗрремӗшӗнче тӳлеме тытӑнмаллине. Пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем 31 пин ытла хальхи пенсионерсем ҫав шутра, 29 пин ытла ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫак ҫынсен пӗрремӗш январьтен ҫитес ҫултан пенси шайӗ ӳсмелле. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫирӗплетнӗ пай шайӗ ӳсмелле 1245 тенкӗ таран. Енчен те ҫак ҫирӗплетнӗ пая страховани пенсине ӳстернӗ чухне ҫак тупӑш хакӗ ӳсмелле. 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.